Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita ke kita ngambi ke bisi dikena kita ngemanak ke lemai legi pia ku aku. Nyadi aku nyau berasai lama nadai becherita sekumbang ke seminggu tu meh sepi aku lama nya sepi aku laban kitai endang orang ke rindu becherita. Tanya bisi kebuah. Kebuah aku enda datai. Nyadi nyamai aku madah ke ditu terus terang ngagai kita laban mayuh mega bala ke nanya nama kebuah aku nadai datai becherita. Bisi kebuah beketo ku iya ngambi ke kitai bela nemu nyadi bala kita ke nanya. Manah meh nya laban kita ka nemu nama kebuah aku ke nadai datai. Reti siti kita endang sigi amat rindu ninga ke cherita ke dikenatai ke aku ba channel aku tu nya kebuah kita nanya. Enti kita enda rindu enda kita nanya enda pia iya terima kasih ngagai kita. Tang kebuah aku kena datai peninga udah ga aku madah ba. Panggau Pengingat Channel, tang angka bala ke ba Dian Lina Channel bisi nadai masuk ngagai Panggau Pengingat ngambi kitai bela nemu seminggu tu aku bisi enda entu nyamai ba isi enda nyamai ba pendiau kena sakit sedu. Pedis iya ngai peninga sakit sedu enda entu ka nyadi baik dek enseput asai iya nyu hari ketiga iya. Enda entu ka nyadi amat eh pedis amat. Puas aku beli ke ubat sebelah pemasi dempa aku nadai nadai asai nyau durut baru bisi asai. Nemu kita utai ku aku. Nyadi udah sedu nya ke nadai agi perut aku ga kembai. Kembai aku tu besai perut. Nyu gentung nyu enggai makai aku takut makai. Laban maya aku ke makai asi asai ke enda masuk dalam perut aku. Asai ke masuk belah tisi tu. Nyup gentung mega tengering perut aku tu. Haa nyadi nyau sehari tu pagi tadi baru bisi nyamai meh nya da sepi aku. Haa nya kebuah aku nguji ngenatai ke cherita ngagai kita. Nyau kepuas iya nasib laban. Semua utai nya berekat ari sampi kita ngemai aku tu ulih datai baru becherita. Enti enda berekat sampi kita pelaba aku empai aku ulih becherita sehari tu. Tu nguji-nguji tang aku dulu nguji ba panggau pengingat tadi. Kira ulih meh nya. Nyadi ngalih meh kelemai tu aku nguji ngenatai ke siti cherita mega ba Dian Linang Channel tu. Nyadi arap ke mujur, arap ke nadai nanggul agi. Au, nyau pulai ngagai cherita peninga, iya sigi munyi iya pama kitai baru berengkah enda sigi lama mimit au. Aku sekali tu ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke 30. Nyadi tusun ke 29 deleka ka aku naka sida tu benung begawai ba rumah sida Geluma. Ingat kita rumah Geluma tu? Tu orang ke serumah enggau sida Janggat suba. Pengangus rumah sida suba tunu sida empu ba rumah Janggat nya. Sida tu lalu pindah ngagai langkau umai Geluma. Lama tu udah. Ingat kingat kitai. Nyadi sida tu kenu ko bisi nyimpan pemedis ati tauka dendam ngagai Gisang. Orang ke nyimpan pemedis ati nya iya nya Geluma empu, apai niang Empading. Tang enti kitai ingat tu ukai salah Gisang maya nya laban pemati Empading tu suba telih laban duko ke dichuri iya deh duko Gisang ke dichuri Empading tu. Tiga sida enchuri. Tang nasib kena ke iya, iya mati. Laban duku nya sigi enda tau disintak. Nyadi sida ke begawai dia, sida ukai ta belaya jana dia ba rumah Geluma nya. Laban endang sigi udah dijanji tuai rumah Geluma tu endang sigi bekaul enggau munsuh orang ke ba rumah Belingan suba. Kenu ko. Tang tuai rumah Belingan enda enggau sida iya. Nyadi orang ke enggau kia suba maya ke begawai ingat kita nugung makup jelui. Kenu ko. Nyadi Antun tu siku ari orang ke bebini ba rumah sida Belingan. Nya ke ka disabung sida ngelaban Gisang suba tang udah nguji enda entu berani. Maya sida ke begawai ba rumah Geluma tu udah mati magang orang nya Nugung, Makup, Jelui enggau Antun. Nyadi iya ke agi idup ngelari kediri kenu ko cherita iya nya Tali enggau Pulo. Nyadi Tali. Enggau pulo tu tadi laban udah meda pengering Gisang maya ke ditumbuk enggau sangkuh. Seduai lalu berunding ukai utai patut belaban. Amat munyi utai ke tusi orang pia deh ko. Iban enti iya udah ditulung antu udah kering endang sigi ukai utai laban kitai. Ari nya seduai tu lalu ngelari kediri. Leka kitai seduai tu ngelari kediri empai datai ba rumah diri empu nya. Diatu kitai nyau ngenang bala sida gisang ke benung ba rumah Geluma dia. Bala sida gisang kenu ko laban tuai rumah Geluma nyau takut enggau gamal ke puchat kelat meh iya becherita nyau katat-katat iya becherita ngagai sida gisang. Madah ke jera sida iya unggal pia deko tuai rumah Geluma. Aku enda pedis ati meda dik munuh nya. Laban sida iya salah. Aku endang udah madah mesan bebuti tau ni ku kita. Tang anang belaya anang bebunuh. Nya utai ke dipesan aku maya ke sebedau kitai muka utai kitai ke begawai ditu. Tang sida enda mending. Nya, nya ni ku sida iya enda aku beluli ke nya unggal taja pa nya bala diri empu. Kapa enda deh. Pia deh ko Geluma kenu ko cherita. Nyadi Gisang lalu nyaut nadai ngawa nya unggal. Manah eh baka nya deh. Nyadi asai ke agi ka begawai betundi buti ba rumah ditu. Tang kati ku enggau. Bala nya nadai agi enggau buti. Tu rindu buti beketu unggal. Nyadi gawai taun ke ka datai ila unggal. Gaga manah agi ke uti. Ngambi ke nyamai agi kitai be betundi. Pia deh ko Gisang. Nyadi kami tu mupuk nganti taun ka datai. Datai kitu baru. Pia deh ko Gisang. Kenu ko cherita, Geluma lalu enda munyi nemu iya utai kenu ko Gisang. Gisang lalu ngemai bala semua bala sida iya pulai. Geluma lalu mupuk berunding utai ke nyadi ba rumah iya dia. Kenu ko cherita, maya Geluma ke berunding laban bangat tanggai nyadi amat utai dipeda iya. Sida iya serumah dia udah ditemu Nadai siko ulih nyatup Gisang nya. Enda ibuh iya Gisang. Menyadi Gisang nya enti kita ingat Lukas enggau Mengga. Pan pedih sida ka nyatup nya. Pama ga menyadi Gisang nya. Kenu ko nya. Tang kati ko enggau diatu udah nadai daya amat sida tuai rumah Geluma. Baka sida jegai. Umpang kenu ko Lulut nadai utai dikarap nya ngelaban Gisang. Nya iya ditemu magang sida serumah dia. Ambih merunding iya munyi ko orang malik ke ulu pantup ba batu malik kili pantup ba ai. Nadai endur berunding ambih penemu. Nyadi nyu pengelama sida ke diau dia berunding baru sida serumah. Ke penusah nyadi ba sida iya. Nyadi orang ke mati ba rumah sida nya pia meh baik geluma nadai deh tumbak. Tenanyut ke magang. Kengka bangkai munsuh ke mati dia. Kenu ko. Nya udah danyut ke sida iya nadai nemu daya meh. Sida geluma nya laban bangkai munsuh udah danyut. Nyadi leka kitai dulu. Sida serumah tu ke agi ka berunding bekeni ko jalai ulih bebalas ke pemati empading. Enti nitih ke enda ibuh dibalas ke nya. Tu ukai salah Gisang sida iya ke enchuri ne pia eh. Em tang geluma endang sigi jai ati. Aaa nama deh sida benung berunding. Ka ngiga ngagai rumah sida Antun kin. Kenu ko nadai agi orang ke dikarap laban bala sida Antun iya ke dikarap ke udah mati dia magang. Nyadi pia mega ingat ke ba rumah Juna laban maya sida ke muai bangkai kai. Bangkai tali enggau pulo nadai dipeda tentu dua iko tu agi idup pia ne ko. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi lalu berunding ka begiga ke orang ngagai menua sida tali kin tali enggau pulo. Nama deh tali enggau pulo nya digiga ditemu nadai meh nya udah ngerari kediri empai meda empai belaban bekeni ka ngarap ke nya tang laban geluma ke enda puas ati uhh ari nya kenu ko cherita iya lalu ka ngemai sida ke dia begiga ngagai menua sida tali gin. Nyadi pintar geluma tu kati ku enda pintar iya sigi tuai rumah. Nyadi iya baum baum enggau sida serumah engka ke bisi dia enggau sida jegai sida umpang lulun. Nyadi sebedau kitai berangkat nuju ngagai menua sida tali. Kitai sebuat ngaga langkau ba pendam. Pia deh ko. Nyadi enti orang nanya padah ke bangkai sida ke mati suba deh tumbak kitai magang. Ngambi ke sida enda nemu kitai tu enda ngicha ke bala sida iya. Pia deh ko. Nya nyadi nama tergaga ke sida langkau sengapa kenu ko cherita ngambi ke angka bala orang nyin bisi datai ke ila bisi ditunjuk ke. Sida ke mati dia enda ngeleka ngapa pia ko. Tang ngingat kita bangkai orang tu udah dibuai kai magang-magang. Nyau udah temu langkau nya digaga. Dia megeluma lalu mupuk ngemai sida tu bejalai ngagai menua sida tali. Kenu ko cherita. Leka ke sida iya pengawa bumai taun nya laban keran ka begiga ngagai menua sida tali kin. Leka kitai sida geluma tu ke mansang ngagai menua sida tali kin. Diatu kitai nyau ngenang tali enggau pulo ke ngerari kediri. Datai seduai tu ba rumah sida Belingan. Seduai perlu nyapa ngagai rumah Rekia madah ke utai ke nyadi ba menua sida din. Ba menua sida Geluma din. Nyadi kenu ko cherita pemati sida nya endang amat dibunuh raja berani bansa Iban. Iya ke benama Gisang. Laban dua iku tu empu udah meda betumbuk enggau sangkuh enda telih. Mata sangkuh tu bekilung ukai utai dilaban. Pia deka seduai iya nyadi aku dibai mansang kin agi enggai manti utai beketu pia deka. Nyadi sida tuai rumah Belingan kenu ko cherita orang ke din orang ke tinggal din ba rumah Belingan din. Kenu ko nyut siku nya ba ninga cherita nya. Merinsa meh kita tu ti dek anak igat unggal pia meh ko orang ngandal ke kita tu kering tegal da peda. Enda ga telaban ke bansa Iban. Raya ga pengering kita nya dipeda derumah ditu. Nyau baka remaung rangkal. Tang besatup enggau Iban nadai ga kita nyetan di anak kasih meh kita agak ingat agak igat pia meh ko leka sabak orang sebana sida iya kenu ko. Maya ni kitai tu telaban ke bansa nya, bansa Iban. Enti beketu tak majak meh kitai tu enda neresak pia deh ku sida sebana nya tak nadai penyadi. Hah ngindai. Enti tak bisi nasib dudi hari pegila lusa tak bulih anak indu tak asuh jadi enggau bansa Iban ngicha ke bisi purih tegal kering baka orang nya. Anya pan enti sida iya bisi ka kitai nalah ga dibunuh iya. Pia ga ko sida ke tinggal nya berunding dua tiga kali ka ngasuh anak jadi bansa Iban. Ukai nya semua Iban ke kering. Nya kena ke Gisang. Tak asuh jadi enggau Gisang ka begi ga neh ne pia kita. Au nya tak asuh ngiga asal bansa Iban. Enti jadi enggau kitai tu dini enda meh kering. Enti ukai purih ke kering. Tang enti sigi purih ke kering tegal. Pama iya sigi amat kering. Tang ti kena purih kitai nadai laban sedu udah pedih sepik aku. Nadai kering iya baka nya. Uhh enti pengering tulang kering tang laban sedu enda tan. Uhh keni ka ngumbai diri kering. Nyo nama deh sida dia nyu betesikuk nya ba ninga berita ke debai tali enggau pulo. Nyadi dua iko nya enda lama ga diau dia. Ka mulai ke empu ke rumah. Nyadi datai ba rumah seduai din seduai nukung kenu ko. Kebuah seduai tu nukung laban seduai iya malu kediri ngerari kediri enda telaban ke orang. Orang arap ke seduai iya. Tang bekeni ku seduai nukung orang ke ba rumah nemu seduai ke bisi datai ka enda beterauh orang madah tali pulo tali pulo udah datai tali pulo udah datai pia meh ku orang uji kita pulai bejalai kalu lama enda enda baka nya ku orang nganti penatai kita ha baka nya meh orang nganti penatai sida tali enggau pulo tu kenu ko ninga orang tak madah begendang ke madah ke seduai tu udah datai penuh meh orang nunga seduai kia. Nya nyadi ka penda pansut pansut meh keruai orang datai nunga deh. Nya meh seduai ngerandau betusi ke cherita pengering orang Iban iya ke nama Gisang. Ukai utai laban kitai nya. Aku legi pegila lusa 4 5 taun tu da Bai kita datai kin ngelaban orang ke nama Gisang nya enda meh aku tu. Pia deh ko Tali enggau Pulo bejaku ngan bala sida ke dia. Ukai utai delaban. Mata aku empu meda. Sangguh. Pama sangguh. Berapa iko udah dengah sangguh bala kitai nya. Terentak ngagai Gisang tumbuk ngagai iya. Nyau bekilung magang mata sangguh tepelipak. Baka ni ko ngelaban utai baka nya. Nyamai agi mantap ko getah engka nya bisi bekau. Pia deh ko tali enggau pulo. Nyadi ninga cherita utai ke munyi nya sida ke serumah nya pan takut. Laban tali enggau pulo nya meh orang ke dikarap kering dua iko nya. Ninga cherita dua iko nya pan enda telaban. Bekeni ko enggau. Nya sida iya bela jenuh. Orang ke agi idup bala bini anak sida ke tinggal ba rumah Belingan. Pia mega ba rumah Juna nya bala sida tali dia. Bela udah ngembuan penakut ati. Kenu ko nadai nemu ka bebalas ke pemati bala ke udah nya. Ninga cherita nya aja udah nyau begetar jari. Baka ni deka bebalas nya. Leka kitai sida tu. Diatu kitai nyau ngenang Geluma deh, tuai rumah Geluma iya ke mansang ngagai rumah Tali kin. Nyadi nama deh bejalai sida iya mansa rumah Belingan kenu ko. Enda niki sida deh dia. Betul amat orang rumah Belingan engka enda meda kada enda maya silau maya pagi enda temu mansa nya tang enda niki depajak ka aja pejalai. Kenu ko cherita. Laban kebuah pia sida Geluma tu udah nemu dini endur sida tali tu. Sida tu endang sigi baka ke udah beteleba amat enggau pengan diri. Depajak ka pejalai. Nyadi datai ba rumah sida tali nya baru niki. Kenu ko. Bala nembiak ke dia ngerara bisi temuai. Meda bisi temuai nadai orang bukai ke dikarap iya ke ngabas temuai. Endang sigi tali enggau pulo taja padu iku nya takut ka Iban ke nama Gisang tang ukai menya orang ke nama Gisang ke datai ukai menya orang nyerang pia. Nyadi dua iku nya nyenguk. Sekali nyenguk peda tak tuai rumah Geluma Jegai Umpang enggau Lulut ke datai dia. Apu enggau lalu niki pia deh ko dua iko nya. Enda deka ngau kita niki, niki meh kami sebuat tu. Pia deh ko Geluma laban endang sigi ka nuju kita kitu. Apu nama deh bisi berita manah utai ka dikenatai ke datai kitu. Pia deh ko Tali enggau Pulo. Eh. Berita ke suba metu. Berita ke ngelama tu ka dibai kitu. Pia deko tuai rumah Geluma au pia nama bisi berita iya udah mati Gisang. Huh sapa ke munuh iya nya. Tikau ke kai baya peda tempa ke nya. Nya meh kami tu datai kitu baru. Minta saup kita, aku sagi agi gisang nya empai mati. Sagi agi nya meh aku begiga. Aku sigi nemu seduai deh pulo agi agi bisi laban maya kami ke numbak ke bangkai bala kitai ke mati suba. Nadai meda seduai, ari nya aku ka napat seduai kitu ngiga. Ngemai seduai begiga ke bala kitai ditu sapa ke bisi patut debai kin baru gawai tu ila. Awak ke sepek iya enda gawai tau meh. Alah kitai kin ga enti bisi asai orang ulih nyatup nya pia deka geluma kenu ko tali enggau pulo lalu beperening pangan diri. Seduai tu bela udah pansut jaku dedinga sida serumah enggai agi. Debai kin. Ukai utai delaban. Nya nama deh seduai tak beperening enda besaut pangan diri. Maya nya. Nyadi minta tulung amat amat tu unggal. Nadai orang bukai deka arap ke enti enda seduai laban ke dipeda maya kitai ke ba aku din suba. Seduai tu ga nyulut agi ari orang bukai. Kelimpah ari Antun, tang Antun keti ku enggau jai nasib. Nyadi ngarap ke seduai tu ka debai aku. Tang aku enda ngandal ke seduai aja ngiga kitai bala ke semak tu iya ke temu seduai. Gumpul awak ke mayuh agi kitai datai sekali tu. Anang tak datai siko dua iko aja. Ngambi kitai ke ulih besaup. Pia deh ko Geluma nyadi kenu ko cherita. Tali lalu nyaut. Ka te tusah iya beketu unggal. Kebuah iya tusah temu orang pengawa enti kitai datai tumbuh tak maya nya aja. Nyadi iya enti ulih udah kitai ke begiga tu. Aku enti nitih ke enggai meh aku kin laban aku meda. Ukai utai delaban. Tang enti bisi orang ke dagih ke patut nangkup gisang nya. Aku tu nyadi de belakang orang ka tang dasuh ngepun ke tauka ngelaban iya enda tang ngelaban rayat iya ke bukai. Ulih unggal. Pia deh ko tali enggau pulo tang enti dasuh dep besatup enggau gisang. Tak minta diri enda enggau kin aku. Pia deh ko nya takut udah. Nyadi kenu ko cherita sida tu ninga jaku Geluma tak amat amat minta tulung tali enggau pulo enti ngelaban Gisang enggai tang bala Gisang ke bukai ka seduai nya. Lebih agi bara bala ari rumah Jangat suba enti nadai dipilih nya orang dia laban tali enggau pulo kenu ko aaa nya sida iya tu kenu ko cherita ka enti bisi orang deka anang nyadi nama deh sida iya lalu mupuk begiga ke orang semak menua nya kenu ko nyau kepuas puas sida iya begiga. Dia sida betemu ke rumah panjai siti. Nyadi genturung pendiau rumah nya endang sigi amat panjai. Laban kebuah rumah nya panjai. Rumah nya pan dikembuan Raja Berani ke benama Meludam. Nyadi kenu ku cherita, ba rumah Meludam tu, Meludam pan bisi tiga iku manuk sabung. Nyadi manuk sambung manuk sabung Meludam, Chumbing, Usang enggau Gunung. Tiga nya. Orang bukai mayuh meh dia deh. Laban menua tu endang sigi panjai. Kebuah orang dia panjai, semua orang ke udah nemu Meludam endang sigi minta diri begulai enggau iya, minta ibun iya. Laban Meludam tu kering tegal. Orang nadai berani ngachau sida nya dia. Nyadi pia mega rumah sida tu enda kala dikayau kitai Iban kenu ko kitai Iban nemu iya ke bisi. Mansa menua tauka kala ngayau sebelah tu, tu nyu jalai siti tu. Nemu rumah Meludam tu enda alah de alah-alah ke pia aja, jarang orang ka ngayau kia. Nya, nya kebuah rumah nya panjai. Pia mega sida Meludam tu enti ngayau nemu ni rumah ke pandak ulih tangkup enda sigi dalah sida magang. Lebih agi enti betemu sebelah tanah sigi nempa sida iya, nya kebuah sida tu bulih belama ga enti ngayau. Nya. Ari nya sida tu ulih beranak beteresak nyu mayuh tubuh sida ditu. Nyadi nadai entu nyadi ke penanggul enti begiga ke tubuh kitu. Nya betul amat sida geluma tu tadi begulai enggau sida tali pulo datai dia lalu betemu sida meludam kenu ko. Tu tengiga ngapa tu tadi deh nadai nya nemu sida meludam sida tali tu. Tang meremus pia lalu betemu ke nya sida becherita. Sida meludam tu kenu ko cherita nya meh utai ke digiga bebunuh baka nya. Gaga debai bebunuh. Eih nyau sejengkak asai isi tu mansang. Pia deh ko meludam ninga utai ke disebut kita nya dini mura ke nama Gisang. Enda kala ninga nya nadai datai ditu. Pia deh ko. Meludam ao pia deh ko Chumbing Usang Gunung. Huh. Ao enda patut enti kitai empat tu nyau begulai. Enda talah ke utai baka nya. Ukai nya baka nya rumah Iban ke dalah kitai ngelama tu deh. Nama mayuh ke ngelari kediri. Pia deh ko sida Chumbing. Kenu ko cherita. Dia mati geluma chukup gaga arap baka iya arap ke sida tali pulo suba meh ngarap ko ninga berita aja empai besatu. Nyadi ba tu enda ingat kenang kitai deban da pansa aku tadi. Maya sida geluma ke datai kia enti nadai tali enggau pulo sida geluma jegai umpang enggau lulut mati dibunuh sida meludam deh. Laban sida meludam tu sigi enggai meda bansa Iban. Tang laban bisi tali enggau pulo nemu jaku sida iya madah utai ke nyadi nya kebuah sida meludam tu enda munuh sida geluma tu tadi kenu ko nya. Nyadi sida tu gaga ati udah bulih utai ke baka nya. Nyadi laban taun nya sida enda bumai kenu ko cherita sida tu lalu bebebai. Ngagai mulai kediri ngagai rumah sida geluma kin. Mayuh bala sida ka enggau. Nyadi pia mega datai ba rumah geluma ngambi ke orang enda salah sangka pia deka runding tuai rumah geluma. Sida iya lalu berumah ngaga rumah sengapa ke nya nampung sida geluma. Enti orang meda kumbai orang datai baru serumah dia nampung dia ngambi ke orang nadai nyangka sida iya jai. Pia deh ko. Nadai bumai sida taun tu. Tang sida tu udah nengkira kediri ka begawai besai taun nya. Nama tu kena begawai enda bumai taun nya. Tang engka nya chukup empa ma orang kelia tu. Bumai setaun lalu chukup empa. Tau ke nama pengawa iya meh ngulih ke utai. Kebatang sida tu amat endang sigi ka bebunuh enggau sida Gisang. Ngiga orang ke patut dibai. Nyadi kenu ko cherita sida tu udah bulih udah bulih tali enggau pulo enggau laban bisi meludam chumbing usang enggau gunup begulai enggau sida geluma dia lalu digaga sida rumah nampung sida geluma. Ya. Nyadi sida nya ke nampung sida geluma dia kenu ko nyu panjai rumah sida dia. Kebuah sida enggai ngasuh nya nyaruk. Enggai ke berupai temu orang laban gawai taun tu sida ka madah ke sida Gisang baru. Kenu ko ka ngaga utai ke besai agi. Pia deh ko mulut ngeluma nya kena nyebut suba deh laban agi takut. Tu udah bisi bulih deh peda kita ulah iya. Nyadi leka kitai dulu sida geluma tu ke udah bulih orang nyau udah bisi tawing meh sida geluma tu kenu ko orang ke baru enggau debai sida iya dekarap ke sida iya diatu kitai nyau ngenang sida gisang semenua. Nyadi sida gisang semenua kenu ko alu debai gisang baum utai ke dikaum sida iya. Laban meda utai ke udah nyadi ba rumah sida Geluma suba. Anti sida Geluma agi madah kitai gawai. Anang anang enggai. Anang enda nerima taja pun utai udah nyadi baka ke dulu suba. Tang aku milih sapa ke bala ke patut tau enggau ngabang. Pia deka gisang. Kitai ukai ngabang semua. Dipilih. Laban kitai nemu pengawa sida iya. Nyadi sekali tu anti sida iya agi ngaga ulah tak tembu kitai sekali sida din enggau tuai rumah nya empu tunu kitai rumah ngambi ke jera. Pia deh ko gisang baum enggau sida dia. Tang anti sida iya enda ngaga ulah. Kitai ke ngaga ulah ba sida din meda baka sida iya. Pia deh ko Gisang, kitai ka malas uti sida iya. Anang aja ba rumah kitai. Enti ba rumah kitai utai nya nyadi enda pen kitai alah tusah meh rumah kitai ke nyau rusak nyau jai laban ke belaya. Bangka. Tang enti ba rumah sida nadai ngachau, aku sekali tu endang sigi sengaja numpu dinding. Enti iya ringat, iya alak ke ensepi laban aku ga. Enti gawai tu ila ingat, pia deh. Ku Gisang nya, nyadi kenu ku cherita sida ke bukai dia setuju magang enggau penemu Gisang. Tang ni ku Gisang meh milih ni orang ke patut dibai gawai tu ila. Tu laban ke empai gawai dalam rangul sida iya. Nyadi peninga au cherita Gisang ba tusun ke 30 leka ke aku ditu. Tusun ke 31 pegila kitai ninga baru arap ke ulih datai baru becherita pegila. Anang irau. Asai iya, asai ke ulih ga tu. Nyu majak peluh isi tu deh. Nyu ka asai ngelaban tu iya beketu. Deh pelaba ka aku nya. Nyadi arap ke kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Anang enda ingat kitai besampi laban ari sampi kitai tau bulih berekat, bulih pengerai baka kita ke udah besampi ke aku ngasuh aku gerai. Aaa nya kebuah aku gerai. Besampi kitai ngambi kitai sama gerai. Nya aja. Terima kasih.